İnek de bambular yaptık biz. Evet, hepsi kafamızın Getir üstüne anneciğim. toplandı. Getir bebeğim. Evet. Hadi bakalım, şimdi ilk önce Kurt Baba oyunumuzu oynayalım. Koy içine. Çok eğlenceli bir oyun hazırladı Ece öğretmen sizin için. Önce onu oynayalım, Oynayalım sonra mı? müziğimizi Evet yapalım. hadi oynayalım. Tamam. Çak bakalım. Hoppa. Bir de Bir daha. Hop. Bir daha. Hop. Bir daha. Hop. Hop. Olmadı. Dikkat et. Hadi çak bakalım. Çak bitirelim. Başlıyoruz. Hop. Hadi bakalım. Daire. Matlarımızı kenara koyalım. bilir miyim? Matlarımızı kenara koyalım. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkürler. Hadi Ali Toprak gel oyun oynuyoruz. Nerede bu oynuyoruz? Ya şu taşları da kenara atalım. Şu kabuklarımızı da koyalım kenara. Sonra bunlarla müzik aleti yapacağız. Hadi el ele tutuşalım, daire olalım. Koş koş koş. Deniz neredeniz? Hadi. Deniz tut öğretmenin elini. Şimdi ormanda bir tane kurt varmış. Tamam mı? Ormanda bir tane kurt varmış. Tamam mı? Adı Kurt Baba. Bakalım nasıl bir oyunmuş bu. Kurt Baba Başlayalım mı? geçsin ortaya. Ben şimdi Kurt Baba oldum, tamam mı? Sırayla herkes Kurt Baba olacak. Nasıldı şarkı söyleyerek başlayalım. Ormanda Dönelim. gezerken Kurt Baba'ya rastladım ben. Ormanda Da gezerken kurt babaya rastladım ben. Kurt Baba ne yapıyorsun? Yemek yiyorum. Afiyet olsun. Hadi bir daha. Ormanda Da gezerken Kurt Baba'ya rastladım ben ormanda. Gezerken kurt babaya rastladım ben. Kurt Baba ne yapıyorsun? Dişlerimi fırçalıyorum. Kolay gelsin. Teşekkür Hadi bir ederim. daha. Ormanda Ormanda gezerken kurt babaya rastladım ben. Ormanda gezerken kurt babaya rastladım ben. Hadi soralım hep beraber. Ne yapıyorsun? Kurt baba ne yapıyorsun? Sizi yiyeceğim. Ay kaçım kaçım. Ay ay Kurt Baba olmak ister? Ben. Tamam, Melodi Kurt Baba oldu. Geç bakalım Melodi. El ele tutuşalım, daire olalım. Hadi bakalım. Hadi bir daha şarkımızı söylüyoruz. O Kurt Baba. Aa, evet. Otur hadi Melodi. Gel Deniz. Hadi bakalım. Ormanda Gezerken kurt babaya rastladım ben ormanda. Gezerken kurt babaya rastladım ben. Kurt baba ne yapıyorsun? Sana fışarlıyorum. Ya kolay ya. gelsin. Hadi bir daha. Ormanda gezerken kurt babaya rastladım ben ormanda. Gezerken kurt babaya rastladım ben. Hadi soralım. Kurt baba ne yapıyorsun? Sen yemek yiyorum. Afiyet olsun. Hadi bir daha. Ormanda gezerken kurt babaya rastladım ben ormanda. Gezerken kurt babaya rastladım ben. Hadi soralım. Kurt baba ne yapıyorsun? Yiyeceğim. Ay kaçalım. Ay kaçalım. Ay Evet. Hadi bakalım. Hadi sen git ortaya. Hadi ben ortaya geldim. Hadi bakalım. Hadi başlayın bakalım. Hadi bakalım. Ben Kurt Baba'yım. Deniz. Tamam mı? Tamam. Hadi bakalım.
Ormanda gezerken kurt babaya rastladım ben. Ormanda gezerken kurt babaya rastladım. Hadi soruyoruz. Kurt baba ne yapıyorsun? Yemek yiyorum. Afiyet olsun. Ormanda gezerken kurt babaya rastladım ben. Ormanda gezerken kurt babaya rastladım ben. Hadi soralım gel. Kurt baba ne yapıyorsun? Dişlerimi fırçalıyorum. Kolay gelsin. Hadi bir daha. Ormanda gezerken kurt babaya rastladım ben. Ormanda gezerken kurt babaya. Ay. Soralım hadi gel. Ne yapıyorsun? Kurt baba ne yapıyorsun? Deniz kurt baba oldu. Olmak istemiyormuş Deniz. Tamam. Tamam hadi ben kurt babayım. Ben kurt baba olayım mı? Gel. İster misin benim kurt baba olmamı? Tamam ben de olmayayım. O zaman kim olsun? Kim olmak istiyor? Hasan Hanım olsun. Hadi bakalım. Hadi gel Deniz dönelim. Hadi. Ormanda gezerken kurt babaya rastladım ben. Ormanda gezerken kurt babaya rastladım ben. Kurt baba ne yapıyorsun? Yemek yiyorum. Afiyet olsun. Ormanda Da gezerken kurt babaya rastladım ben. Ormanda gezerken kurt babaya rastladım ben. Kurt baba Ne yapıyorsun? Dişlerimi fırçalıyorum. Kolay gelsin. Hadi toprak. Ormanda gezerken kurt babaya rastladım ben. Ormanda gezerken kurt babaya rastladım ben. Kurt baba ne yapıyorsun? Sizi. Deniz geliyor. Kurt baba bizi yakalayamaz. Kurt baba bizi yakalayamaz. Maşallah tuttuğu eli bırakmıyor. Yaşasın.